الحمد لله الذي جعل الإسلام نورا يهدي إلى الحق وإلى صراط مستقيم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو بكل شيء عليم. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وهو الحبيب الكريم. صلوات الله تعالى وسلامه عليه وعلى آله وصحبه والتابعين. فيا عباد الله، اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Sanglit iban pamudji tartantu ha Allah Ta'ala, Tuhan nagpapanjari sin ilmu', magsahaya kumindu' ha kasabunnalan, iban pa dan mabuntul. Magnaik saksi' aku sabunnal tuud way mapatut pagtipunan dugaing ha Allah Ta'ala, tunggal, hambuuk-buuk way sakutu niya, kaniya jukup in pagmilik, pagbaya'-baya' iban sanglit siya isa-isa. In labi makahati sin katan kaganap parkala', damikkiyan magnaik saksi' aku sabunnal tuud in Nabi Muhammad ipun niya, iban daraakun niya, iban kakasi niya, mumulyahun niya. Bang mayan in rahmat sin Allah Ta'ala iban sin kasannyang duun kanila iban anak apu' niya iban manga sahabat niya iban manga tabi'in. Manga palanggungan ku ha pag-iman. Yari na isab kitaniyu bihaun miyabut ha adlaw, amin adlaw panghu' sin katan adlaw, amuna in adlaw Jumaat. Na manga palanggungan ku ha pag-iman, in pardu Jumaat, subay tuud hitunay sin tiyap-tiyap Muslim. Pagka in siya nagguwa' da ummat sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, subay niya tuud hitunay in pardu Jumaat. Ay misan pa laung ta unu na in kalingapan niya. Sabab in pardu Jumaat, manga palanggungan ku ha pag-iman, bang natu' niyu kawaun in hadis, in bayta', in hadis sin Rasul, dayn kan Abu Hurairah, اليوم الجمعة خير اليوم، وقال أيضا يوم الجمعة يوم الهجرة المساكين. Na in adlaw Jumaat, laung sin hadis, amuna in adlaw miyulliya sin Allah Ta'ala, adlaw salaggu'-laggu', amuna in adlaw hipaghahadji sin sila manga tau miskin, way kauggaras. Na manga palanggungan ku ha pag-iman, subay natu' tuud tumtumun in pagmabuga' pa Allah Ta'ala. Sabab sin mahunit natu' tuud kuanun in urulun in amin biya' kapariyasan pagdunya. Sabab in dunya ini, laung sin hadis, jijilan sin manga bariman, surga' sin manga sila tau kafir. Na manga palanggungan ku ha pag-iman, madtu kita pa mawdu' sin kitaniyu. In mawdu' sin kitaniyu bihaun, amuna in ha sabab sin pagbata' pa panghu' natu' Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na bang natu' niyu dungdungan in bayta' sin sila manga mag-iiyan, amin laung nila, wala' nila diyari in magpatumtum ha pagbata' sin panghu' natu' Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Dayn ha sabab yadtu di' sila mabaya' magpatumtum. Na hari ku na tuud masabbut bang hisiyu, na andu' manga palanggungan ku ha pag-iman, sibu'-sibu' na kitaniyu nagbubuwal Muslim, ummati Muhammad. Na ayaw na tuud kitaniyu dumungug sin biya' manga unu-unu in karungugan natu' niyu. Sa' hinangun natu' niyu na in kabiyaksahan sin kitaniyu dayn katan yadtu. Na bang natu' niyu usulun, urulun in sira, sarsila sin pagbata' ha Nabi. Asal didtu natu' tuud. Katumtuman marayaw, bang mayta' kitaniyu, subay magpatumtum sin pagbata' ha Nabi. Sabab sin, ha masa sin amin biya' sultan, amin sultan dayn ha kuwan, dayn ha Yemen. Nag-angan-angan siya, lugubun niya in Makkah. Amin tampat, Makkah yaun, lugubun niya. Dayn ha sabab yadtu, piyaratungan siya, kaminsanaan sin Allah Ta'ala. Imangut siya amin lugubun niya in Makkah, iban sin manga tindug niya. Na dayn ha sabab yadtu manga palanggungan ku pag-iman, in bulan yadtu, amin na bulan, amin bulan Rabiul Awal, amin pila adlaw ra kuman, pilang kasubangan ra kuman, hipagbata' in panghu' natu' in Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sampay bayta' kiyalukis ha lawm sin Qur'an. In hambuuk sultan yadtu. Laung sin hambuuk sura ayat namayta', Suratul Fil. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل. Unu bukun ba kiyaingatan mu, ya Muhammad, bang bihadiin in hinang sin Tuhan mu ha tagdapu sin gadja, amu in nagmaksud lumubu, amu in nagmaksud lumubu sin Baytullah. Na in pagbasahun didtu, na tagdapu sin gadja, amu na in sultan ni Mahulan Yemen. Lumubun niya in Ka'batullahil Haram. Na dayn ha sabab yadtu, siyugpatan pa sin ayat. Amu in ألم يجعل كيدهم في تضليل. Unu, bukun ba binsana' sila sin Allah Ta'ala, hinang in katipuhan nila iban kabinsanaan kanila, iban kalugian. Piyaratungan sila sin Allah Ta'ala bala'. وأرسل عليهم طيرا أبابيل. Iban piyarahan sila mawn sin Allah Ta'ala manuk-manuk baanan, nalikus, dayn ha katilibut. ترميهم بحجارة من سجيل. Tilu' sila sin manuk-manuk sin batu, kiyawa' dayn ha narka' Sijjil. وجعلهم